Ningdukpik, ningdukpik chenam. Karbi Anglong Autonomous Council pen Matijong niphai 22 arni chingvai nang putangdet aphi. Tuvelo, the-ang prinpre le, porphai kethom adap apor alom. Raikom saikhi mate police atum aphan nangtoi si ladak netum mek kejang, mek bur ahut. Hili nangjongklok, nangjongklok alanglitum light siren ta alanglitum pameplap, pameplap lapen ke dak lun kerot alanglitum a-box ta chevang. Lun kerot ase pathepik ladak. Ingang ke netum manghu mangramlo. Anpar ke hili nangjongklok, jongkloklo par chehang jolo neli abang ta. Menmen thurlo ke light ingting sanglo chehang jo hili jongkrailo mati. Anpar manghu mangram si neli abang ke phutang pen tetletlo, tetletlo. Ing, koson emang lone mate bangreng ne chichi ne del tetletlo. Ha biran si neli kopisi ladak an nai leroklo pan si neli ta mathala. Ing, malomso dochet pensi neli ta, oh, neli abang ke renglo laho. Pan si dak chevanglo ke dak abang ahut an abang ke dak pen ponlaplo. Ing, anke Jonasing nanglo, Jonasing nanglo. Lahan ta nep nanglang pusi, pine pu lasi CEM Tuliram Ronghang aphan neli kipu kangtung lalo. Kopisi anse si nangli lapu-an nangka-target lo. Kopi anse si nangli lapu-an nangka-target lo, athe netum nangli hutur kali. Nangli hutur kali netum ke. Athe nangli CEM arpu kedengpo ajoine si nangliphan nangjongchot kente. Pini penap nangli CEM avedet putangte pi kam lo nangliphan nangjongpo ke. Athe nangli keklemkle, klemkledet pusi netum nangjong. Keklem ning asai angdeng nangli cheklemkledet pusi nangjong. Lasi nangli hutur nangchekam nangli, nangli. Nangli hutur nangchekam ta nangli. Ing, nangli hutur ta kali. Penap arni nangli adim komane abangphu jongsi do putangte hala ta arpu cheklemkle ta hala ta tumi jongpo. Hala ke jongpo netum. Tame nangli kachesong atum aphan nangli hutur nangchekam nangli. Lapen ladak nanglitum theklongji ladak banner sinar ta plok laplo, ingsek laplo. Lasi Matijong 22 pini lo lake. Pini chingki nangpu puvoiphit aphi kopi ansi si la-an alangli la-an cheplang nangpo mati. Athe alangli ta Karbi pina Karbi aning angthin avedet ma. Karbi, Karbi lo to. Ante aning angthin ma si Karbi kalidetlo pusi neli matha dak. Pana kachene ke pana kaholo. Ahok lo tema ladak netum hunger strike kedo bang sirkep do. Pini pen ane ni 16 le lo. Tuve ba ni 15 ajo lo he. Ni la bang sirkep pen bang throksi aphan arrest detlo non, pondetlo, tuve jirlo masi. Ason asaksi la bang sirkep, bang throksi aphan chetpo kali, je ladak ajo phirlo nai do do, asong japo kaprek kaprek ta do tema, alanglitum aphan Sarangtong Ingti Kathar pen chenglo. Ason asaksi kaprek kaprek asong japo dom ta ingtangkring tangkring asong japo dom ta do. Alanglitum aphan ta tuve jirlo masi ponlaplo. Non la bang sirkep, la hunger strike kedo bang sirkep angbong pen, nelitum banghini avelo, ladak pini ke tuve kejokdun ke. Lapu Kro Sangho alangli pen, lapen neli, la-an avelo. Lasi neli kipu kangtung kachiningri kangtung abang ke nangli kedamtang an tame lapuson si keklem kangtang kangsak nangli lapuson ajakong chepaklang lapuson do lasi lapuson nangli Karbi hian jongsi kachinghon nangji, kacheton nangji, kachingri nangji putangte nangli lason ke klem verang ne. Athe momo ta phurkimo dokokji. Athe nangli hutur kali ti nelitum ke ho, pudaklo. Nangli hutur kali. Nangli hutur nangchekam nangli. Anut anut aphan tuve, Jonsing ta dolang, Jonsing lo ma, la Jonasing lo ma pu karju, police atum karju, kopi apotlo lake, na target pame pusi, lahan ne vek nangpo ajoine si lason lo mati. Lasi nang hutur kali. Ake hai, nangli lason chemathang ni. Penap arni nangli le, nangli adim le, kaprek amonit le arpu deng puta, hala aphan ta, hala ta klemkle puta, hala ta jongpo netum ke. Pupo. Lake netum asai lo. Lapen keklem nangji nanglitum asai lo mati, rat aso akemang apachunpi ke. Pi pulo tangte nanglitum klemkledet ke. Lalo lasi ning dukpik an labangso aputhak. Ti, pherangke thengno ining ipung lapen ining jangje alam paklang nangkok alamthe abang lasonlo. Tuve lo porphai hini ra chitim pen porphai kethom apor alom ahut ladak ni 15 atumi an kepleng laso choche kachesong. Labangso aklam along kedo atum aphan Assam Police ne, Karbi Anglong Police ne, konat pen tong vanglo ne ta chinidunde. Alangtum kevang motor hum 15 bak do, motor so motor kethe pangrumpet pen. Lapen alangtum kevang ahut abang la-an si lun ase kepathelo. Alangtum Christmas alun la carol alun nangrot kongsi bahari amei thepo pensi, Umplup rong Umplup pen ladak adim vanglo. Lasi laso adim kevang along abangke penang ladak kachesong atum aphan nepponlo, kachesong abangphu bangphi atum pen chenglo, kachesongse atum aphan ta dak komatsi ke mane kedo ma latum aphan abang neppon thailo. Seta labangso angbong pen neli ning kipung alam abang lasonlo. Kachesong atum aphan keneppon along neli pai ta arta ningkan 75 pen ningkan 80 arta angbong pusitame ladak so-arlo atum ta do pusi ne ta thangle thekdunde pusi sarpi arleng pusita adung todun bor pen ne ta isi ardi chipidunji pu labangso kamatha pen ajok neli pai ta ladaksi dolo. Lasi labangso porphai hini ra achitim pen kethom apor labangso alanglitum aphan kenep kangnangpon ahut abangke neli pai aphan ke unconditional laso sangbom apor inut sarpi arleng aphan ke tumriri tumroprop pen abangke inut pinso a-police atumsi alangphan nepneppon cheklo. Lasi labangso keneppon along abangke neli pai mane ape area ta ave pudamlo pulo tangte, inut sarpi arlenglo pulo tangte, apini pekok do nangji, seta apini pekok, apini abang dolo seta achoi abang ta achoi abutam avepin pen mane pudamlo puta jang sirlak lason a-condition pensi sopinso police atum abang pechi-umpring apor ape pen sanpon phulphul masi pondetlo. Pondet pen aphi abangke thana lone kepon, konat lone kepon abang chinidetlo seta nelitum aphi aphi chiridunlo, chiridun, chiridun pen abangke ghonta isi aphi nelitum birta longlo, neli pai abangke hospitalize lo. Athe neli pai laso aphrang pen ta BP high-o. Lasi police atum kachepheresi aphi abangke police neli pai nangchethan ateng pulo tangte police atumsi amethang amuja, ari along kachethon amuja, akeng along kachethon amuja cheploksi neli pai aphan abang latum mane ari along kethonlo. Seta nelitum aphi abang medical inquiry lo hospital along hadak kele dam ahut abangke ne pai abangke mane kangsam kaphere kadokave pen abangke mane lam ta ningje thekthedetlo. Lasi lason a-ot langno a-police atum aphan abang ilitum Karbi akhei nangpachenekji aphan aphong aphong piposi Karbi Anglong mane kachari atum non ba government atum piposi lason itum ha aduk nenghoi varelo. Labangsi arju ingtunglo. Lapen nelitum aphan, lapen nelitum ahem abangke non det chot pu kalilo, pini abang neli pai aphanlo, laso aphrang neli bong aphanlo, laso aphrang neli aphanlo, aphong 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 nelitum aphan laso akam orok atum pechoi ke la kamandu atum aphan nelitum aphan aphong aphong nangtum pra abangke lake anut kaprek aphan neli jongdam tung-o-e lake jong pupepin pusitame kachini atumsi ke-onglo. Laso pusi lason abangphu abangphi atum aphan abangke pini khei atum jongsi thurpak, longri ajoine aning kipung kedo a-Karbi atum jongsi pini thurpak pulote laso adai komatlo. Lapen neli pai jongsi pini arnam ahirjume pen mesen te mesenlo, jongsi ne pai jongsi apran kopine akatora dokok pulo tangte laso akoi ke komatsi latum aphan nangtoi, a-police atum aphan nangtoi ma halatum aphan ke nelitum ke laso alam abang arjuvek nangkok lapen laso abang akoi alangtum aphansi nelitum pipo. Si ning dukpiklo, jasemet dak Phelangpi ahongklam along, Karbi Anglong alongli Sixth Schedule aron ateng pen nangkepitang ajakong. Laso alongli an abang ejok van nangji pu dak choche junje kachesong pini an ke ni 16 keplenglo. Lapen laso angbong tarik 17 arni December, Autonomous Council pen amat ta la nanglitum mate khei issues aputhak, longle phelang issues aputhak chingvai nang puke formally kachingvai alo ta nanglolo. Lapen dak pu nelitum ahin pen ta pudunlo je nelitum ke kachingvai aphan ready lo, amatsi komantu ma apor ta nelitum ke tarik 18 si chingvai nang pu adet abang epidun. Seta council atum abang fix laso alam abang pudakde. Amat aphi thu birta nangpale abang ke pini. Pini tarik 22 abang ke Autonomous Council lapen ke ladak la kachesong akhei atum abang arat angbong isi kachingvaiji talks kedoji arni lo pini abang ke. Seta manghumeme abang ke ho tuve ajo ladak hunger strike along dobom lapen ke ladak lapu ning ka-support dunlo ba ladak dodun rapet akorte ingjir atum an aphan tuve ajo amatsi baji 3 ba baji 3 adung arai. Bang 200 300 bak do a-police atum vang ma alangtum aphan neppon laplo. Pen laso keneppon akaida ta labang isi manghumeme athe dak ke mane kopine suluk sodak pen le kachesong lason ta kali, hele kaman pen le kachesong lason ta kali, lapen laso kachesong doji puke district administration along ta latum information api peme tokjir pen lo kipi ta do. Apotsi pen dak ingsamjin si kachesong, laso kachesong pen traffic pen chenglok public law and order thang kapasiksak ta ave. Amatsi dak ingsamjin rat si isi kacheto kachesong. Seta laso angbong seta me tuve police atum kevang hele kaman nangton krai. Ladak kedo choche junje akorte atum aphan anta mane hele pen ton krai si latum kivung pon kesan pon. mane pini dokai atum aphan ason, okchum pran asong atum aphan alangtum kenep pon ason rokomsi kenep pon. Lasi labangke district administration ba law and order aphan nelitum lake condemn lo. Hini abangke ladak non hala Litsong Rongphar akehai, asarpi abang ta dak tuve asopo daksi do pu amatsi dak nangdodunkok. Pen laso kachesong along Rubika Sengnarpi pu inut asopi do, lata ha kecheng arni pen tarik 17 pen chuche junje kachesong alongsi dolo. Sita tuve aso so-arlo atum aphan kenep pon tame, arloso police avepin pensi alangtum abang nep ponchek. Lasi labang ta lake aron karkanlo, police atum pen masi law and order masi lake isi aron karkanlo pusi lata nelitum condemn lo. Kethom nelitum puji abangke pini chingki nang pusi nelitum amat ta laso kachingkiji a-demand notes kadokave kosonson lo nangpinoi pusi atumi ke kachingvai pen tuve an abangke mutamuti pini kachingvaiji aphan isi delegation team ta chesik-etlo. Si laso chingvai nang pu ang ahut le, laso kachingvai aphrang, just ghonta kethom phli aphrang aphrang, kosonsi ante laso kachesong kephreji aphan ako nep ponthu-etlo. Hala abang ta ladak la government, BJP S government, alangtum je phesibadi a-government, lapen ke Karbi akhei aphan kerai kangtungte a-government, Karbi Anglong alongle kerai kangtungte a-government, Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong a-Karbi akhei atum aphan kipi ajakong kephreji a-government, hala abangsi dak keklangdaklo. Apotsi BJP a-government aphan ta nelitum abang lake direct si condemn lo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan ta condemn lo, alangli leadership pensi chingki nang chingvai nang pu Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary pen amatsi invitation alo ta nang kachingki pensi laso problem abangke solve unji. District Administration IGP kevang ahut ta nelitum ke pudundak lake, mane criminal issue kali laso movement ke, criminal pen ke a-case pen dak thangta kacherap ave, chechok chetheng kopine law and order a-issue pen laso a-movement ke kedo kali, lake purely constitutional, lapen Sixth Schedule aron ateng pen council a-rules along kedotang amukha si kapa-implement nangji pusi itum government pen kachingkiji chingvaiji. Laso apotsi lake purely democratic a-process pen, discussion a-process pensi laso a-movement abangke pajut unji apotsi government pen chingvaipo, pen law and order pen itum thang a-conflict ave pusi itum laso ta pudundak. Sitame la-an aphi tame police atum amat ta, law and order atum amat ta la-an jirlo apor vang pen alangtum aphan hele ton krai, ke mane kachithur pon, kesan pon, ke-apji pu hele pen aning jongklong joklok, la-an abangke law and order aphan itum lake pure mane condemn pemelo lake. Lapen Karbi Anglong arat aphan ta nelitum pachini abang lahenlo je tuve jitu dak police action pen masi thekdaklo, government, jasemet BJP a-government, latum ke phesibadi lapen ke Karbi Anglong, Karbi Anglong le keraiji aphan aning hanghe pu abangke klangdaklo. Lapen ahok hak jongsi langlo pulotangte la Sixth Schedule a-constitution pen nangkepi a-constitutional land, lahai along ke aron re pen kevang atum si alangtum kephlung akam si klem nangji. Non abangke constitution along ketokdak laso rules ateng pa-implement nangji pu kachesong atum aphansi arrest thurong. Labangke Karbi akhei atum aphan je non anta state government atum keraiji aning hanghe angthek abang dobomlang pu abangsi lake ako puthot klangthulo. Lasi laso kachesong, laso akhei kachesong, nelitum aphan kachesong kecheng arni pen ta pu, Phelangpi along choche junje kachesong lake song kachesong kali, lake isi khei kachesong, lake inghoi kachesong kali, lake longle phelang kacheraikomji kachesong, Ingti Tharmit kachohang kachesong kali, lake momo ta pirthe sining rureti kar ta Karbi akhei amun anphit ove ove ta kejok van nangji aphan Hongbidhan aron ateng pen nangkepi ajakong kacheraikomji kachesong. Lasi laso kachesong along non dak Karbi Anglong along song do-an aphan ta nelitum isi appeal ke lahenlo, laso hongklam pen government atum action aphuthak nanglitum a-reaction kopilo labang chepaklang si kemeji pusi nangtum aphan choningri, lapen ke laso eviction apharman keseng high power committee atum aphan ta nelitum aphong aphong choningrilo, nanglitum amatsi tame labangso aphuthak kopilo kipuji. 2024 aningkan laso high power committee sengdet pen nanglitum tame ade angtur chinghom chingom het si do. Hadak kethek kere atum ansi do thailo, sita nanglitum ahin pen ta thangnat laso eviction aphuthak ke legal fight nanglitum kedam alam ta rat aphan ta pachinine, lapen ko-an angdengsi kelelo ma ta rat aphan ta kethan pachinine. Lasi high power committee atum aphan ta nanglitum a-reaction tame rat along chepaklang nangji pusi nelitum demand lo. Lapen non hala kepon-et akorte ingjir atum aphan ta pini ke kachingki nangji adetlo pusi pini angbong amat alanglitum aphan ta without any condition latum against thang a-case ta register longle, athe alangtum law ke break akam ke klemkle. Apotsi pini angbong alanglitum aphan ta nanglosi la choche junje kesong Litsong Rongphar pen chenglok Edison Tokbi, Waisong Terang, Harsing Hanse, Rubika Singnarpi, penke Khelan Ingti, Bida Ronghang. Alanglitum aphan nelitum karjulong ateng pulotangte konat nat ne kepon, latum aphan mane thakjam pusi nelitum arjulong. Lasi prapjin pen alangtum alamthe abangke a guardian atum along police atum lake hiri information pini konat ma kedo, nelitum aphan nangpachinine konat ma alangtum aphan kebi konat ma kepon, kopi ajoine si kepon ma, lake alangtum rat aphan nangthanvek ni. Athe tuve police kevang ahut nelitum kachini ateng pada magistrate ave. Lasi without magistrate ke latum arrest ta un-e, laso action ke-en ta un-e. Apotsi aron at ke sorkar mate law and order atum si lake kiphri, aron kiphri akam si klem ronglo. Apotsi alanglitum prapjin pen latum aphan nanglonei, latum aphan nanglole pulotangte laso talks ta avelo, lapen ke laso movement abangthu ke lake ako continue dobomji lake. La apen ke Karbi arat atum ta laso kachesong along abang la-an sose cherap cheto thu nangpo pu abangsi dak pen nelitum appeal lo. Thangta akesung pame lapen law and order akesung pame, nelitum government property ta nelitum painone, nelitum ajat painone, nelitum chesong pen dobe thakbe seta alanglitum aki nelitum alang kidnap lo. Lake kidnap pusi punani, lake kidnap binong lake. Kidnap kali puson le ladak light nangpainone si jilo le bang seta nangchingki nangchethan seta nangpon ke. Nangchingki ke nangchethan si light nangpon ne la box nangtung pi dak dak lo. Hala banner ta nangplok pi lap lo. Anke la angton nangpaino pi lap si nelitum an non ke kidnap mandetlo. Ti non abang nelitum kachesong rap pera korte atum aphan alanglitum aphan neppon laplo. Koi ponsi neppon laplo. Athe chingki nang pu formality council pen vang-etlo nelitum aphan. Council secretary atum masi vanglo, lapen ke CM advisor Khorsing Teron ta vanglo. Lasi ateng pen nelitum ta kroilo. Pini tarik 22 apor arni angsam baji 4 si council along chingki nang pu abangsi nelitum pu-etlo. Lasi alanglitum pi pusi neppon lap, neppon inghupon laplo. Alanglitum pi pusi kidnap pon laplo. Neli la thangta matha thekthe pinlo, lasi law and order ma condemn lo neli laso ateng pen pulo tangte. Lasi alanglitum prapjin pen la kenep pon tang, la kachesong rapet akorte atum aphanta a-ok apran mepin kecho kejun kadokave longle pin pusi a-ok apran mepin si alanglitum aphan loherak nang kali pote nelitum ke labangso a-talks ke dodelo. Lake thandaklo. Nelitum abangke klardak alamlo. Lasi non kevangji ta lason pulo tangte anuttin aphansi police army kepangnang kepatheng kepachok. Lake solution kali. Athe ladak ke nelitum ke komat ajoine lo kachesong, Karbi arat ajoine, 10,434 square kilometer a-Karbi, 5 lakhs a-Karbi kesung arat aphansi nelitum karjapi. Nelitum ke non ta chetheng chechok ave ladak nelitum permission, law and order pen ta nelitum permission si en permit si dak nelitum klem. Akun tuve ajo la nimarli atum aphan, Litsong apai Sarpi Buri alangli 70 years bak lo arta. Lapen ke hala Rebecca Singnarpi. Alanglitum aphan ka-arrest pon ke alanglitum aphan ke lady police ta ave. Oh, lata isi lo. Lapen ke la tuve kevang ke magistrate ta ave. Alanglitum ke lake chokche piklo, lake law and order mane aron si karkan binong lo. Laso ateng lo pulo tangte law and order atum aphanta lake action envek nang government atum ta, Assam government, state government, lapen ke all India sitame labangso abangke alanglitum kevang pen terrorist ason nangkachiplang abangke chokche neli kepudakji. Ako alanglitum jongsi la-an nangkaphere, nangkachinek kangtung pulo tangte ha kecheng pensi nang-othai-et nangji. Non ke nelitum aivak taktuk apor hu alangtum nangkachinek, nangkachithur pon ladak nelitum amonit atum aphan kachithur ponsi kepon. Oh, alanglitum kopi pulo kachithur nangpon ke, hang pon pame, arni pon pame ta chok, non adap son le vang ta chok. Oh. Ajot jirlo kevang nangji akam ase alanglitum kachithur si kepon. Laso kachithur hu neli dak kamanghu. Huha, huha, huha pusi kevang nangkehang ho. Lason, latum ho. Lason pinang. Amahang chiphung pame pame, hile pangkang pame pame mat neli ta nephan nangke-appo pu laso kachisi rai ma neli ta lapu masi anke hon nok ajo si keka. Oh, neli ante ekdom nangmang prong neliphan ta. Lasi labangso alam ke nanglitum Karbi Anglong arat lapen ke government kachari atum ta RDN pame si ilitum aphan nangpajok vanji aphansi nelitum choningrilo, Karbi Anglong Autonomous Council CM aphan ta. Lasi bang throksi nelitum akorte aphan nanglo, nelitum banghini ke non ladak dolo. Apotsi alanglitum aphan nanglole pulote nelitum talks dodelo. Lapen ke nelitum mo aphi tame nelitum ke Karbi Anglong kopi koson ne nelitum abangke labangke responsive abangke che-en un-elo. Athe nelitum amonit abangsi nangloledet pulo tangte nelitum kosonlo. Lake bang rat atum ta aning kipung, aning keyangje, nangkachinso ajoine pensi bang pitong keklem ne labang nelitum chini unde. Labang nelitum aphan risk ta nangpiri, lapen ke rat atum pitong keklem ne labang nelitum aphan risk nangpi nangne. Athe nelitum amonit abang nanglo pame nangji, alangtum aphan ketheng kechok ta klemri, alangtum aphan case ta pabonri, ayatri, lasi nanglo pame nangji. Mo aphi rat bang rat atum aning kipung pitong keklem ta tahai labang nelitum dak kachesong korte aphan ke nangpaphuponri. Hunger strike anta non ta flex anta ponlaplo, kadokave ta ponlaplo. Mobile phone nangthi ponlaplo. Lasi alanglitum aphan ta prapjin pen nanglo nangji dei, alanglitum aphan ke thang kesung ra pilongle, mo aphi sodet un-edet pote nanglitum responsible che-en nangji. Lapen Lisong Rongphar asarpi ta ningka alangli ke high pressure si non ke khai onglo pu hospital si alang ha admit nangkoklo pusi pu. Lake komatlo adai ke nangtum che-en vek nangji. Apotsi alanglitum prapjin pen nanglo si lalo pulo tangte nelitum ta ning sampo, kali pulo tangte mo aphi rat atum pitong keklemji ne labang nelitum aphan akoi nangpidari, pini dak nangsi klardaklo.